Am akken teẓram, kul mi ara d-afeɣ akka lḥaǧa teɛǧeb-iyi, mennaɣ ad tt-partajiɣ yid-wen, ad wen-teɛǧeb ula i kunwi. Donc, lḥaǧa, leḥwayeǧ tikwal yessefraḥen, tikwal, yeɛni, i nḥemmel, i nebɣa ad t-nesɛu di tmurt-nneɣ. Akka tameddit, ad tettwalim akked tmeṭṭut-is ttḥewwisen di temdint. Kuni ur nesɛi ara annect-agi ɣef 7 n tmeddit. Mačči, kuni qqaren-d leḥram annect-agi. Aṭas n leḥwayeǧ nniḍen akk i nettwali ar warraw n Ɛisa sɛan-tent, nekkni ur tent-nesɛi ara. Tura teẓram, uqbel Noël akk ttpreparin, ttheggin akk, ttaɣen-d ikaduten, ttaɣen-d ayennat. Ijeǧǧigen, ayen umi qqaren nutni daɣen takit l'arbre de Noël. Donc, atan tagi d taflurist, teččur d, tuɣ-d, enfin, win yebɣan ad yaɣ les arbres de Noël. Donc, tettqeɛɛid akk lḥala. D ayen yessefraḥen, d ayen yelhan. D ayen meḥsub, d ayen akk imelḥen, d ayen, voilà, voilà, voilà. C'est joli, hein ? Oui. Ah oui. Vous allez laisser ça comme ça ? Bah non. Bonne soirée. Donc les arbres de Noël. Rnu-yas akk ccbaḥa n tmurt-agi. Ma tettmagareḍ akka tilawin akk weḥd-sent. Ttagadent ara. Ttagadent ara les muḥucistes. Dagi ulac les muzmuz, xas llan les muzmuz. Acu zemren ad xedmen, c'est normal. Ttilin akka kra, terbaɛt, ata am teqcict-agi atta weḥd-s, d tameddit. Kan di tmurt-nneɣ, ad as-d-ineggez ar ubrid. Ad as-d-ineggez ar ubrid, yerna ad yili d apulis. Kan meqqar d abɛaḍ kan akka menwala cwi. D apulis ad as-d-ineggez ar ubrid. Attan tagi atan ad tettkeyyif. D tilawin ttkeyyifent. Fumer tue. Oh. Hein ? Qu'on dit, oui. Attendez. Ah, vous avez oublié de fermer, là. Non, non, c'est que j'ai encore des collègues qui sont... Ah. Bonne soirée. À vous aussi, au revoir. Azal ad tettwalim tameṭṭut, ad tehder yid-s, normal. Ulac am urgaz, kif kif. Wellah ar d argaz ay atmaten. Voilà. Donc, acu awen-d-iniɣ, le complexe i sɛan imuzmuzen ar tlawin, d aproblème ameqqran di l'évolution, lɛeqliya. Parce que leɛqel-nsen nutni d iẓẓan, stagnin. Donc, ma yella ur évoluen ara i lḥaǧa-agi ar tmeṭṭut, ad walin tameṭṭut normal, tameṭṭut d normal, ma tḥemmel-ik, tḥemmel-ik, ma ur k-tḥemmel ara, chacun vit sa vie, ur nettbeddil ara lɛeqliya, parce que kullec atan di tmeṭṭut. Xaṭer ma yella ad txeẓreḍ, aṭas n leḥwayeǧ i yellan. Bonjour. Vous allez où ? Non, j'ai pas vu ma boutique comment ça. Atan wagi d acebḥan deg tbergant. Acu yellan deg-s, iḥemmel-itt, tḥemmel-it. Ttqeṣṣiren, lḥan-d akken. Ulac deg-s. Ta tettwalim, atad. Acuɣer je me base beaucoup plus de la femme? Xaṭer d wagi d aproblème. Leqmayel, imuzmuzen. Leqmayel ikcem akk umuzmuz, d wagi d aproblème-is, d tameṭṭut i d aproblème-is. Ibeɛɛed ad akk tilawin ihi, ad lḥunt akk weḥd-sent. Ad lḥunt weḥd-sent. Yerna yiwen ur t-yettlaɛ ara. Ihi, ay amuzmuz, Ɛeddi zwer-asent-id i tigi. Ta d tipumpunin d timelḥanin. Ɛeddi zwer-asent-id i muzmuz. A mmi-s n leḥram, ḥaca tilawin i d ccɣel-ik. Ula terẓeḍ aqerruy-ik, tettruẓuḍ keččini ayen nniḍen, fiḥel ma nenna-d d acu. Ilaq ad tbeddlem. Ilaq lɛeqliya-nwen ad tbeddel. Aql-i nekkini ad ttwaliɣ tilawin, normal, je m'en fiche. I umbeɛd, d tameṭṭut. D acu yellan deg-s? Dagi daɣen yeččur d tilawin akk. Ẓriɣ d acu yellan dagi, meɛna atan yiwen akk i d timɣarin, d tilawin, normal. Ma ẓriɣ d acu yellan dihin, après ad nuɣal ad nwali. Donc, ay imuzmuzen, a les capuchons, yeffeɣ-iken leɛqel ɣef tmeṭṭut. D tameṭṭut i d ṣṣeḥ, d tameṭṭut, fket-as leqder i tmeṭṭut, a wen-yefk leqder Rebbi. Ma yella madam tesserxasem tameṭṭut, ad terxsem, ad tuɣalem d rrxas toute la vie. Voilà, tesserxsem tameṭṭut, ad terxsem. De toute façon, ur s-tezmirem ara i tmeṭṭut. Meɛna d les Japonais wigi, akked tmeṭṭut-is, arraw-is, ttḥewwisen, normal. Kunwi ur nezmir ara même pas ad nɛeddi taddart akked tmeṭṭut-nneɣ. Lewhayem, lewhayem ay atmaten. Déjà ad d-tɛeddiḍ, ad k-id-immager mmi-s ɛemmi-k. Ad s-tini axir, neɣ ad s-tini mselxir, ad tt-teččeḍ. Acu kem-yewwin ad tlaɛiḍ? Aha, ah. Ad tewqeɛ akk ccek, ad tewqeɛ akk waẓakin akk. Ar melmi, ar melmi ara nekkes akk ayen aḥeckul-agi, ad nekkes lḥerz-agi afuḥan? Ha? I win ixedmen deg uqerruy-nwen, ccix lǧameɛ. Ccix lǧameɛ akk i ken-yerran akkagi. D leǧwameɛ akk i wen-ifkan baḍer. Ttṛebbiya lislamiyya i wen-ifkan baḍer. Alors, melmi i ilaq ad tefru? Melmi i ilaq? Aha, anta d dinna d timuzmuzin. Timuzmuzin. Timuzmuzin, ata tameddit-agi kent-ttkellixen. Ata tameddit, aha, tbeddent dagi ad twali. Exprès ur ḍewreɣ. Timuzmuzin, atat. Ad kent-ttkellixen dinna. Timuzmuzin, ass-a d tameddit. Xeddment femme de ménage daxel la banque-inna. Weḥd-sent ara xeddment femme de ménage. Aya ddin Ṛebbi-nwen, amma takum a Leqbayel, tuɣalem dɣa d Leqbayel. Voilà, juste kan akkagi, passage. Bac ad tbeddlem ciṭuḥ lɛeqliya. Xaṭer lɛeqliya-nni, wwiɣ-tt-id ula nekk dinna. Sɛiɣ-tt nekkini déjà dinna. Umbeɛd iḥun Ṛebbi, dduqseɣ-d. Iṭṭerḍeq lxiḍ-nni. Ṭṭerḍqen les barreaux-nni. Ha-tt-an, wellah ar d taqcict weḥd-s di tḥanut. Ad tesserbay weḥd-s. Ad irgazen akk umi tesserbay. Aql-aɣ d 7 n tmeddit. Neɣ d 8, neɣ acḥal tura. Iwa normal, d tameṭṭut. S aserwal. Ata, d tilawin i tlata. Beddent deg ubrid ttqeṣṣirent. Ata, d tameṭṭut ad d-iɣelqen taḥanut. Aha, wah. Hatan d tameṭṭut, teqḍa-d kullec bien. I umbeɛd? Aha. Hatan d tameṭṭut ad txeddem leḥsab dihin. Taḥanut-inna-ines. Taḥanut umi tsemma Ddusa. Ẓer acu teznuza akka dihin. Ccukula neɣ acu. Bonjour, c'est nouveau ça, non ? C'est la nouvelle vitrine, mais le magasin n'est pas nouveau, non ? Ouais, le magasin, je sais, mais la vitrine, c'est joli, hein. Oui, c'est la vitrine de Noël. Ouais. Joyeux Noël avant Noël. Ouais. Voilà. Tilawin, i snat yid-sent, tilawin, xeddment taḥanut-nsent. Tilawin, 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 d lweḥc, neɣ d acu, d tameṭṭut. Hatan d l'hôtel diɣen, hôtel Ibis, hatan, tilawin, hatan, tilawin. Tṛuḥ ad tekru taxxamt, ad teṭṭes weḥd-s, neɣ ad d-tawi argaz-is, neɣ ad d-tawi, tettalaseḍ-as. Mais d tameṭṭut, d lɛebd, c'est un être humain. Hat snat tlawin. Wina d l'hôtel. Attan d tameṭṭut, tenher-d la moto, tenher-d scooter. D tameṭṭut! C'est tout, d tameṭṭut, tenher-d scooter. I umbeɛd, d tameddit. Ay, tameṭṭut-agi, meḥsub d acu-tt tura, tebɣam ad tt-terrem d agrud amecṭuḥ, d abibi, neɣ? Tzemreḍ ad tt-terreḍ d abibi. Kan mačči d tameṭṭut, ur tt-tlaleḍ ara. Ṣafi teɣleb-ik, tezwar-ik, tugar-ik. Kan mačči d tameṭṭut, wellah ma tneṭqeḍ-tt-id a yemma. C'est grâce à elle. Acu ara terr? Eh oui. As-teqqarem Ḥmed Aberkan idderwec. Bien sûr, idderwec. Sderwcem-iyi a Leqbayel, ih. Sderwcem-iyi a les kabichous, ay iɛerbuben ifuḥan, iṭḥan. Tsetḥim ur tettneḥcamem. Beddlem laṣel-nwen. Ha? Inɛel ddin n Ṛebbi deg yemma-s n win ara inekkren laṣel-is. Inɛel ddin n Ṛebbi deg yemma-s n win ara iqeblen aɛerbub ɣef umnar n tewwurt-is neɣ ɣer zdat tewwurt-is. Inɛel ddin n Ṛebbi n baba-s kra n win ara d-yinin vive les Arabes. Inɛel ddin n Ṛebbi deg yemma-s n win iqeblen la carte d'identité belluɣa lɛarabiya. Ɣer akk netta d aqbayli. Wellah ma tettneḥcam. On n'est pas des Arabes. On est des Berbères. Wa yiwwas kan, de toute façon, ad neṭṭerḍeq. Wa ma ad neṭṭerḍeq, ad twalim anda ara. Et puis, bah, je pense un peu de stress. Ah, d tilawin, d tilawin. Ah, i umbeɛd. Mais grâce à tigi ara tuɣalem d irgazen. Wellah, ma trekḍem tameṭṭut akka, ur trekḍem les muzmuz, parce que nutni ẓran. Les muzmuz-agi ẓran belli derrière un homme fort, il y a une femme. Alors, amek i wen-xedmen? Tameṭṭut yelli-s n leḥram, tameṭṭut d cciṭan, tameṭṭut d iẓẓan, tameṭṭut, tameṭṭut, bac ur tesmeḥsisem ara. Akk akken tellam ay irgazen tuɣalem, tameṭṭut-ik ma tenna-yak tessired, truḥ ad tamseḍ. Parce que akka i k-yesseḥfeḍ muzmuz. Mi ur teẓriḍ ara belli ameɣyul-nni yessen i tbarda-s. Tôt ou tard, tu vas le regretter. Ils ont réussi leur but. Hein? Bonjour. Bonjour. Ça va? Bien, et vous? C'est la Croix-Rouge. La Croix-Rouge, oui. Après, vous faites quoi exact? On fait la tournée des boulangeries, on récupère le pain, les sandwichs ou les viennoiseries. Pour les gens. Et après, on les distribue à ceux qui en ont besoin. Bah, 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 bah. Et volontaire, enfin bénévole, quoi. Oui, bénévole. Vraiment chapeau, madame. Merci. Bonne soirée. Ah, ya ddin Muḥemmed. Ruḥ tura, ad d-yaweḍ wagi, kcem ǧahennam, awi. Ad tekfa lxedma-ines, truḥ-d ar les boulangeries, aɣrum yugaren, ad tawi i les SDF, ugaren i yeggan deg ubrid, ugaden ur nesɛi ara. Ad txedmem kunwi armi les muzmuz. Abala Rebbi, ar lukan ad tḍeggreḍ ar zzbel. Ma tefkiḍ i win ur nesɛi ara. Ruḥ tura. Amek i tebɣam ad tɛicem tura kunwi dinna, neɣ amek i tebɣam, dɣa d ṣṣeḥ-nwen kunwi d lɛibad? D ṣṣeḥ-nwen kunwi tettɛicim, d ṣṣeḥ-nwen, dɣa ma twaliḍ dɣa un geste am wagi, d tameṭṭut, tekfa lxedma-s, teǧǧa arraw-is deg uxxam ar wergaz-is, terfed takeṛṛust, la Croix-Rouge, truḥ-d tesɛedda akk ɣef les boulangeries, kra n weɣrum i d-yugaren, ad t-id-récupérer, ad t-tawi i yugad, ad telḥu tura deg yiḍ-agi, ahat alamma d 10 deg yiḍ, 11 deg yiḍ, ad tɛeddi akk kra n wanda yella yiwen meskin yensa deg ubrid, ad s-tefk tabagiṭ n weɣrum. Inɛel ddin n Rebbi, les muzmuz am kunwi. Kunwi d lɛibad, kunwi. A Leqbayel. A Leqbayel, yeṭṭef-iken ddud. D ddud i ken-yeččan, d ikurdan i ken-yulin. Ruḥet ad tessirdem, ruḥet ad teccucfem aɛerbub, ad trebḥem. Ad tilim tranquille, Rebbi ad ken-iḥemmel, ad d-iqerreb ar ɣur-wen. Wa ẓriḍ, wellah ar tesɛum akk les ponts. A kra n wasif anda tesɛam asif ur d-tezgarem ara. Ar d le pont ara yili. Et voilà. Ḍari, ikupi wul-iw. Ikupi wul-iw, mačči d nnefs i ikupin. Xaṭer ma d nnefs, tzemreḍ ad txedmeḍ le massage cardiaque, ad tnefseḍ. Mi ara ikupi wul-ik, igzem, il est coupé en deux. Imi walaɣ le geste am wagi. Aha, ad tt-nexdem nekkni. Nekkni ddin Ṛebbi ad twaliḍ aqbayli yettmettat. K-iqqar efk-iyi-d ad sweɣ abuqal n waman, ad tessenɣreḍ-ten bla Ṛebbi ma yeswa-tt. Kra. Ay ma, acu i ixedmen akka? D amuzmuz i ixedmen akka. D amuzmuz, d ccix lǧameɛ, d Lqur'an Lkarim, d l'islam qui vous a détruit. Yekkes-awen akk tout ce qui est sentiment, tout ce qui est, amek ara d-iniɣ, yekkes-awen ula d la paternité, maternité, maternelle, yekkes-awen maternelle, yekkes-awen fraternelle, yekkes-awen familial, yekkes-awen kullec. Umuzmuz. Ad tettwalim kan aɛerbub, win akken ad tḥemmlem.